Хас биирдии киһи сыаллаах-соруктаах, баҕа санаалаах ойуппуллаҕына, олоҕор элбэҕи ситиһэр. Онтон биир кэминэн олорон хаалбакка, хайаан да дьон сатыырын сатыахтаахпын, дьон кыайарын кыайыахтаахпын диэн күүстээх санааны бэйэҕэр иҥэриннэххинэ, эн олоҕун тупсуоҕа, эн олоҕуҥ киэркэйиэҕэ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт, эһигинниин бииргэ буола кэллим мин ыытааччы Индира. Күндү көрөөччүлэр бүгүн Нам сэлиэнньэтиттэн Отуу уота литературнай түмсүү чилиэннэрэ кыттыахтара, иистэнэргэ үөрэниэхпит уонна олоххо үчүгэйи тардар, баҕа санааны толорор дьикти ньымалары кытта билсиэхпит. Бэйэҕит ыйытыыларгытын 4 2 38 97 диэн нүөмэргэ эрийэн биэрээриҥ. СМС оонньуулаахпын ол туһунан санатыахпын баҕарабын. Дьэ, кыайыылаах индустрия спецодежда маҕаһыынтан сертификат ылар. Сөптөөх хоруйум биэһин биэс 33 диэн нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан бараҥҥыт ыытыҥ. Өс хоһоону ситэрэн биэрии буолар. Ол курдук билигин өс хоһоону ситэрэн биэрин аҥарын эттэхпинэ, киһи киэнигэр баҕарыма, салгыытын суруйан бараҥҥыт биэһин биэс 33 диэн нүөмэргэ ыытыҥ. Эппитим маарын иистэнэргэ үөрэниэхпит диэн, ол курдук биһиги иистэнньэҥмитин кытта билсиэххэ эрэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Биһиэхэ Анастасия Васильева бүгүҥҥү күммүт ыалдьыта. Онон бүгүн биһиэхэ тугу тигэргэ үөрэтэ кэллиҥ? Бүгүн үөрэтэбит юбка солнце диэни бу оҕобуттугар тигэбит. Оскуола оҕотугар аналлаах. Оскуола оҕотугар тигэбит юбка солнце түргэнник тигиллэр кини. Ол иһин көрдөрөбүт. Бастаан обхват талиялабыт. Төһө Хаамыр синньигэс сирбитинэн. Бу миэхэ 612 Билин кээмэйдиибит баада. Билин кээмэйдиибит. 612 буолла. 612. Аны уһун хаалла. Уһунун үөһэттэн аллараа түһэбит. Бу талиятыт Талиятыттан аллараа түһэбит. Тобугар диэри да? Тобугар диэри. Бу чордун бес бағарар кини маннык уһунна. Бүттэ талия и высота бүттэ. Оччоҕун икки ман талиятын он уһунун. Уһунун ылабыт. Билигин буллаҕына кырыйабыт. Так, талиябыт биһинэ буолан 63 этэ. Мин буолан бу материал биир метр бу буолан костюмный ткань диэн. Мени буолан түөт қос кынным. Түөт қос кынным. Оччоҕуна бу талиябыт 63, түҥэтэбит түөккэ. Түөт қос буоллаҕына түҥэтэбит түөккэ. Икки қос буоллаҕына иккигэ түҥэтэбит. Так. Түөккэ түҥэппиппэр 15 сылы 5 буолла. Ити били талиятын. Талиябыт буолла. Бу маннык буолла. Уонна ровно бииринэн кээмэйдиибит. Төбүс. Ити уон диэни ханталлыбыт ити? Аха, бу маннык көрдүм мин. Аха, алтуон үһү түҥэттим түөккэ, бу түөт хос диэ. Ол иһин түөккэ түҥэттим. Бу маннык гынныбыт. Уонна уһуна кинини төрдүн биэс этэ. Бу талиябытыттан барытын төрдүн биэстии хайыбыт. Ровно, ровно солнце буоларын курдук. Оттон бүрүгэр хаалларабыт дуу? Бүрүгэр хаалларабыт 1 сантиметр. Так, бу маннык ровно хаятыбыт. Эбит бу манын тардабыт. О, олох наһаа опыттаахтык тохтугун дьэ сүө баҕайытык. Олох боростуой. Хаамай боростуой. Мин санаабар хас галайы эбэһэт киһи тигэхтээх. Дьэрэ ити уруһуйдаатыбыт. Бу уруһуйдаатыбыт. Уонна кырыйабыт дальше. Бу маннык кырыйдыбыт. Онтон кырыйан бараммыт хантан саҕалыырбыт саҕалыыбыт тигэри? Билигин буоллаҕына биһи туохпутун тигэхпит. Э, олох ылабыт да тутатына кырыйан Ыллыбытын кырыйан кэбиһэбит ха. Уонна курбут хаалар. Кур. Курбут. Олох боростуой. Батан биһиэхэ хас метр таҥаһы Биир метр хөп буолар. Биир метр, бу миэхэ балтараа метр. Биир метр хөп. Дьэрэ көрүөххэ Бу юбка солнцебыт буолла. Э, ити баар дьэ. Аха. Кэннибитигэр буолла молния буолар. Уонна молнияны хайдах кырыйабытый холобура? Молнияны кырыйабыт. Туох. Ровно ортотунан кэнни молниябыт кэннибитинэн буолар. Уонна бу куттаммаккабыт быһабыт. Оо, олох барда. Олох боростуой. Ой, иник кырыйдын да. Кырыйдым аха. Тиийэхпит те. Все. Билигин буолан туохпут хаалла. Курбут. Ону курум эрэйдииргэ хайдах Курбутугар эмиэ олох боростуой. Бу Эми талиятынан көрөмүт. Хаалбыт материалбытынан курбутун быһабыт. Курбут алтуон үстиэппит ти. Алтуон үстиэппит. Оттон курбут өчө тимэхтэнэр да битэр замок Замоктанар. Үргүччү барсар. Үргүччү замоктанар. Түргэнник замоктанар гынахпыт. Оччоҕуна биһи баата замокпут бу маны хантан билэбити баата хас сантиметрдааҕый? Туох маҕаһыннарга юбка барта стандарт буолар. Манныктартан аллар. 63 кынныбыт. Эмиэ 64 кынныбыт дии. 64 кынныбыт таһа. Сөп оччоҕуна эн халгы тигэ хаалаҕын да манна? Халгы тигэн хаалабын. Биэрии бүтэһигэр бэлэм дьуппалаах буолар дьэ оҕобут. Чэ хайан даҕаны кэлэ сылдьыаҕым. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ өссө бүгүҥҥү күҥҥэ ыалдьыттаахпыт. Ол курдук эппитим маарыын бу Нам сэлиэнньэтиттэн Отуу уота литературнай түмсүүнү кытта билсиэхпит диэн үтүө күнүнэн! Биһиэхэ Отуу уота литературнай түмсүү чилиэннэрэ кэлэн олороллор. Кинилэр олус диэн элбэҕи айаллар-туталлар. Дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги кинилэри кытта билсиэхпит. Александр Дунаев, Алексей Татаринов Одьурҕай, Анатолий Софронов Онтон уонна Прасковья Баянаева. Онтон мин ааттаргытыттан ин көрөн биллэхпинэ, иһиттэхпинэ, эһигини ватсапка элбэхтэ көрсөбүн сөп. Ханна көрсөбүн диэн хоһоон били ыытыһаллар баттаһасыр да аха эбэтэр күнүс киэһэ били сытан эрэн ааҕарга онно бу Удьурҕай Прасковья Баянаева диэннэри элбэхтэ түбэһэн көрбүтүм сөп. Чэ бу отуу уота литературнай түмсүү туһунан кэпсээҥ эрэ Александр. Отуу уота литературнай түмсүү тэриллибитэ 1906 Аха. Ол иһин буолла биһи эһиил дьэ биэн сылбыт туолуохтаах. Бу отуу уота диэн аатын уонна тэрээһинин Николай Михайлович Рыкунов биһи поэппыт, урут Эҥсили хаһыат главный редактора тэрийбитэ. Онтон ыла ити биэһинчи сыл ааһан эрдээди. Онтон мин буоллаҕына 13 сылтан ылан үлэлии сылдьабын. Бэйэм 34 чилиэннээхпит. Онтон буоллаҕына сэттэ киһи буоллаҕына Союз суруйааччыларын чилиэттэрэ. Чара Прасковья, онтон эн хаһааҥҥыттан айар буолбуккунуй? Оттон мин кыралаан оскуолаҕа үөрэниэхпиттэн. Бартыһаан аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үөрэммитим. Дьэ онтон кыра-кыралаан бэйэбэр. Уонна ыччаттар эмиэ оннук айаллара буолуо диэн бэйэм сэрэйэ саныыбын. Сөп. Маннык биэрибит хоһоогун көрөөччүлэргэ анаан ааҕан иһитиннэриэххин сөп. Оттон мин Намнааҕы педколледжка 1999 сылтан үлэлиир буоларым быһыытынан уонна ол иннинэ эмиэ наар учуутал буолбут буоламмын, учуутал туһунан суруйбут хоһооммун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кэмнэммэт үрдүк дьол. Учуутал үлэтин түмүгэ үтүө дьон. Эдэр да, эмэн да буолбутуҥ иннигэр, үтүө дьон кэккэтэ кэҥиирин иннигэр эппиэти сүгэргин, учуутал, умнума. Эн билииҥ, култуураҥ, олоххо дьулууруҥ, хас биирдии үөрэтэр оҕоҕор иҥэннэр, кэм-кэрдии кээмэйин хардыыта өлбөөрпөт учуутал, эн ааккын, мөссүөҥҥүн. Ыччаты сырдыкка сыһыарар ыралаах, кырдьыкка кытыарар, үтүөҕэ угуйар, үрдүккэ көтүтэр дьикти күүс сүбэлээх учуутал дууһата күн айыы буолуохтаах. Ол иһин учуутал идэтин талбыттар күннээҕи олохпут бытархай мөккүөрүн өй-санаа күүһүнэн кумуйа тутаммыт холобур буоларга дьулуһуох тустаахпыт. Сайдыылаах саҕахха хардыыны бэлэмнээн, кэлэр кэм кэскилин тэрийсэр үлэлээх, үүнэр күн тускулун уурсуһар аналлаах учуутал үлэтэ кэмнэммэт үрдүк дьол. Сөп, молодец. Аха, онтон Удьурҕай дьан, Удьурҕай бэйэҥ Нам улуһун ханнык сэлиэнньэтиттэн сылдьаҕын? Мин Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгиттэн төрүттээхпин, билим Первый хомустаах олохтооҕум. Аха, эн эмиэ олус үчүгэй хоһооннору айаҕын, иһитиннэр эрэ көрөөччүлэргэ. Таачым мин оттон Таамин оттон киһи барыта дьоҕурдаах буолуохтаах тип оттон дьоҕуру сайыннарыахха наада дии диэн бэйэм оттон эмиэ бу Нампет колледжын училищетын оҥоро көрдөөҕүтэ бүтэрбитим. Бу билим бу оҥоһуктарым тураллар. Инийэн тураммын оттон дьону киһи олохтон самныбакка туох барыта табыллар сатанар диэн өйтөн санааттан бу хоһоон анааппын ааҕан иһитиннэриим. Киһиэхэ бу сиргэ бэриллэр биир олох. Атыны иккистээн буларын биллибэт. Сырдыкка талаһар соҕотох бу олох хаһан да хатылаан иккистээн тиллибэт. Эн өйдөө, дьоллооххун бу сиргэ бааргынан, бу чэбдик салгыны күннэтэ тыынартан. Эн ситис кыаллары өйгүнэн, кыаххынан хаһан да салгыма бэриллэр олохтон. Суланан, кэмсинэн олорон хаалыма, сатаныа, табыллыа, дьулурдаах буоллахха, бэйэҕин букатын кэрбээмэ, аалыма, кэбиһии, сыыһа дии, тыыннаахтыы уоллахха. Табыллар, сатанар, барыта табыллар. Кыралаан атыллаан, хардыылаан истэххэ, хамсаммат олохтон барыта сабыллар, бэлэми кэлэри кэтэһэ күүттэххэ. Наһаа үчүгэй хоһооннору. Антон, дьэ Антон, Антон эмиэ намҥын. Мин билэрбинэн эн үксүн спорт эйгэтигэр үлэлээбитин. Дьэ хайдах бу отуу уотугар киирэн хааллыҥ? Саам тухары спорт эйгэтигэр үлэлээбитим. Уонна бу атын эйгэҕэ кэлбитим диэн буолар үлэбиттэн уурайан биримэбин атаарарбар холобурун аһа бу туһалыыр. Эрдэ суруйар этим. Только сүрэхпэр кистээн илдьэ сылдьыбытым. Уонна бу 13 сылтан отуу уотугар киирэммин хоһоон суруйа сылдьабын. Чэрэ, истэбит эйинин. Дьэ бу кыһын буолбутунан сибээстээн хаар кыыдама диэн кылгас хоһооммун ааҕыахпын баҕарабын. Сардаҥа сарыалын уматан сандаара саһарҕам таҕыста. Тэргэн ый туолбута ыраатан тэнийбит былыкка таласта. Халлааным сырдаамыт суһугар хаар наҕыл дьиримэ кылбаҥныыр, айылҕам күлүмнэс кыырпаҕар араас араастаан киэргэтэн кыыдамныыр. Арыы тыам барыта уһуктан, ала-чуо көстүүгэ бүгэннэ, көмүс чаҥ лабаатын хамсатан, кэрэчээн оһуорга бүрүннэ. Ыра санаам кистэлэҥ иэйиитин ыраас хаар сэгэтэн сирдээтэ, көмнөҕү сабырдыыр бэлиэтин көпсөркөй хаарынан тэлгээтэ. Онтон Удьурҕай эн хоһоонноргор ырыалар игин бааллар да? Таамби хоһооннор буоттан ырыалар бааллар. Хас тыра тон айылынна. Ону була мен бу түгэнинэн туһанаммын Анна Тотонова билиим бу үрдэл конкурска кытта сылдьар. Голосование то бу бөөлүн уже бүттэ. Иннинэн турамы биир кылгас хоһоон ааҕан Таптал санаа кыната диэн бу хоһоон бар. Таптал санаа кыната уйдараммыт көтөбүт, тула чыычаах саҥата уруйдуурун истэбит. Таптал сүрэх тэбиитэ, долгутара истиҥэ, онно уйа туттуута бүччүм сиргэ кистэнэ. Таптал олох аргыһа, тэҥҥэ бииргэ хаамсара, олох устун батыһа, күнү үөрэ көрсөрө. Таптал киһи анала, орто дойду олоҕо, бииргэ булсан анана, сүрэх таалар оҕоҕо. Таптал санаа кыната, таптал сүрэх тэбиитэ, таптал олох аргыһа, таптал киһи анала. Наһаа үчүгэй. Үчүгэйин бу сиргэ биэриигэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу эһигини кытта билсибиппиттэн олус диэн үөрэбин уонна инникитин даҕаны айа-тута ыллыы-тойа сылдьаргытыгар баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, өссө даҕаны отуу бу уота түмсүү сорох кыттыылаахтарын кытта сотору кэминэн билсиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин кылгас рекламнай тохтобул. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө олороҕут. Өссө төгүл үүммүт үтүө күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Биһиги түмсүүбүтүн кытта салгыы билсэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ бу аттыбар кэлэн олордулар. Владислав Ядреев, Аксинья Татаринова, Марина Кычкина уонна Евгения Дьяконова. Үтүө күнүнэн! Үтүө Аха, дьэрэ, бу отуу уота түмсүү туох гимнах батта дии? Аха, ол туһунан Александр кэпсиир. Отуу уотун бастаан мунньан бараммын оттон тэрилтэ тэрилтэ курдук буолуон наада диэммин бэйэбит устаап оҥостон маннык удостоверение оҥостон бу значок бары значоктаахтар значок оҥостоммут тэриммиппит уонна хайаан даҕаны оттон ыйга үстэ мунньахтыыбыт диэн ол аата буолар тэрээһиммитин буолбут тэрээһиммитин ырытарга хайырга уонна буоллаҕына хайаан да гимн наада диэн толкуйдаабыппыт ол гимн буоллаҕына холобура бу ким Владислав Ядреев биһиэхэ киирэн баран элбэх ырыаны айда ол онтон дьэ биһиги Саргын Потапов Юрий Васильевич тылларыгар оту уота гимнэ руллубута итинник Бу хаартыскалар көрөбүт бу эһиги бары да Ити биһи бары Оттон элбэх улуустарга сырыттыбыт. Основном Таатта, Уус Алдан, Чурапчы, куоракка сырыттыбыт, Кэбээйи сылдьыбыппыт итинник. Уонна Жиганскайга бара сылдьыбыппыт. Оннук оттон дьоннорбун илдьэ сатыыбын, онтон миэстэ баарынан үс да буолан барабыт, элбэх бары да барабыт, оннук тэрээһиннэргэ сылдьан улуустарга тэриллибит түмсүүлэри кытта билистибит. Төһө элбэҕэй оннук улуустарынан түмсүү? Улуустарынан улуус аайы баар, билин тэриллибит. Онон буола биһи отто ити Таатта дьиэтибит, Уус Алдан, Чурапчы уонна туох Кэбээйи туохтарын кытта билсэбит биһиги. Контактаһабыт. Сайын ыһыах курдук көрсөн, эмиэ бэйэбит тэрээһиммитин. ыытаммыт ырытыһабыт, хайыыбыт. Уонна оттон саамай главное биһи үөрүүбүт диэн буолар быйыл оттон үлэбит бастыҥынан ааҕыллан хаччынан бириэмийэ биэрдилэр. Итинник онуттан биһиги бу кэлэр сылга биээн сылбытын эбээстээн фото-альбом таһараары, хаартысканан кэпсээн курдук кинигэ таһараары сылдьабыт итинник. Олус бэртиим. Былырыын буолар литература сылыгар бу кыайыы дьол, дьол туһунан диэн бу хомуурунньу оҥорбуппут. Ааптардарбыт ырыаларын, хоһооннорун, кэпсээннэрин мунньаммыт. Итинник. Уонна элбэх туохха таҕыстыбыт. Бу Сэмсэ диэн бастакы кинигэтэ биһигини таһаарбыттар бастакы страницаҕа. Бу маннык холобура Хоһоон ааҕан иһитиннэрэ. Уонна ол бу чолбоҥҥо таҕыстыбыт, сиһитинник хаһыаттарга бэсээттэнэбит, оннуттан иһин би үлэлэһэбит. Онтон бу хоһоонтон ураты өссө туох үлэлээххитий? Мин оттон главалык илдьибитим, сэбиэттии да илдьибитим. Бэйэм учууталбын, турут учууталланабын. Намнар көрөн билигин үөрбүттэрэ буолла. Уоннаттан бүтэн бараммын бу дьэ бу түмсүүнү көрдөспүттэригэр сөбүлэһэммин хайаатыбыт. Үлэлии сылдьабыт. Бары бииргэ диэ. Эһиилгигэ эһиил эһиилги туохха эмиэ значок бэлэмнии дьэ быйыл буола бу Николай Михайлович Рыкуноппут аҕуон сылынан бу барыларыгар бу значок оҥотторбуппут, ыалдьыттарбытыгар, иннэрбитигэр. Былырыын буолаан литература сылынан маннык значок оҥотторбуппут. Итинник туохаталарынан бэйэбит кыахпытынан үлэлэһэ тэрилтэ курдук. Дьэ билигин биһиги гимн истиэххэ сөп. Бу оту уота гимнын саргын тылларыгар Владислав Ядреев мелодиятыгар уонна толоруутугар. Улаатыннарыҥ эрэ. Манна сиргэ Эдэрэмэн тардыстар оту туттан утатылар. Айар талаан мунньустар. Оту кини уммай умуллубат тутанар. Уһарылар кыһатан, Отуота күнү уммай умуллубат кутанан, Отуота ыҥыр угуй сылаанан сыдьаайан. Сөп, маладьыас, наһаа үчүгэй. Чэ, биһиэхэ манна ыйытыы баар эбит, көрсөбүт. Алло. Алло. Аха, алло. Үтүө күнүнэн аха көрсө истэбит. Бу Миннер таас кэлэн Николай Данилов аҥаранарабын ити хахам дьонугар улахан саҕардабын тиэрдэҕин махамарыбытын Республикам дьонугар даҕаны, нэһилиэгим да дьонугар тараадьа үлэһиттэрэ ити мунньуктан олорон айар тутар дьоннор луохталаан Улаатыннарын бараттылар. Хаха тылынан аналлаах 4-5 сыллаах тугурун бу хоһоонноох эйигин киэстэсэр хаан иһитинэрэ. Ийэ сир, күн ийэ, ийэ тыл бу тыллар наанаа буолбаттар Улаахха сахалар сыппаттар ийэ тыллаах буоланнар, ийэ тыл истиҥ иэйиитэ сарсыарда эрдэттэн сипсийэр, күннэтэ аайы миэхэҕэ күүс-уох биэрэргэ дьулуһуу. Учуутал сынньанар кэллэрбэр ийэ тыл биэрэ бүөр-бүөр кэлэ. тылынан уһуктан үйэттэн үйэҕэ биһиэхэ киэн туттарбыт ийэ тыл буолуохтун. Сөп. Махтал эйиэхэ күндү көрөөччүгэ. Чырантан биһиги өссө атын кыттылаахтарбытын кытта билсиэххэйиҥ эрэ. Марина Кычкина үтүө күнүнэн. Дьэ, онтон эн бу эмиэ хаһааҥҥыттан айар буолбуккунуй эбэтэр уруккуттан хоһоон айаҕын до? Мин Кэбээйи оройуон улууһун Мукучу нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оскуолаҕа сылдьаммын суруйар этим, эдэр сылдьаммын. Оттон бу оннооҕор эдэр суруйааччылар били республиканскайдааҕы сүбэ мунньахтан кыттыылааҕа этим. Ол кэнниттэн отой быраҕан кээспитим. Онтон бу быһаас буоллаҕына бу Александр Дунаевы көрсөмүн миигин баһалыста бу отуу отугар киллэр эрэ диэбиппин кини олох уулусса дьэнэрэн быһааран кэспитэ киир баһалыста диэн инньэ гынаммын бу отуу отугар киирэммин кэнники бу наһаа иэйим киирэн суруйабын наһаа онон отуу отугар наһаа махтанабын сөп күһүҥҥү ыйдаҥа туналы ыйдаҥа толбонун сир ийэ иэнигэр кутара сир халлаан ситэри куустуһан кэрээбэт дуйунан киэркэйэр көмүскэ сууланар аналлар күлүмнэс хатыҥнаах алардар туналы ыйдаҥа сырдыгар дьиктини арыйар курдук курдуктар дорҕооннор үрэххэ төрүүллэр мөһүүрэ долгуҥҥа күлүмнээн тунаархай сырдыгы батыһа түүннэри өрүскэ сүүрэллэр бу түгэн болоорхой күлүгэ мырааны үрдэтэр бэт чагда күндүлүүр көмүһү көрдөһөн халлааҥҥа дабайа сатыыллар тунаарар ыйдаҥа уотугар тулаҕа барыта тоҥ кэрэ ырай дуу ый дуу санааммын илиибэр ыаҕаспын көрдүүбүн эмискэ кэннибэр балаҕан халҕана хаахыныы арыллар сэгэрим мин ааппын ыҥыран үөрүйэх эйгэбэр төннөрөр. Олох ырыа курдук иһиттим диэн хаачыйса эйиэхэ махтал. Чарантан эдэркээн кыыс аттыбытыгар олорор Аксинья Татаринова. Эн эми бэйэн намҥын. Наммын аха. Нам Көбөкөн нэһилиэгиттэн. Көбөкөнгүн да. Көбөкөн. Оттон бу отуу отугар ча хаһан хаһаҥыттан киирбиккиний? Бу хайыҥыттан. Бу хайыҥыттан киирбитим. Бэйэм оҕо хаспыттан суруйабын. Оҕо сылдьаммын кинигэ таһааттарбытым. Онно биир бу эһиил уһулуччу политическай деятельбыт Максим Кирович Аммосов 120 сааһын көрсөбүттү. Ону оскуолаҕа сылдьан киниэхэ анаабыт хоһооммун ааҕан иһитиннэриэм. Убайбыт Аммоһап нарын намчы нам сиригэр талыы-талба сүрэхтээх хорсун хоодуот санаалаах туохтан да чаҕыйбат улуу Аммоһап биир ыраас күҥҥэ күн сирин көрүбүт. Ыыппыттар эбит кинини үөһээҥҥи айыылар норуотун туһугар сырдык, сымнаҕас суолу сирдииригэр, онуоха убайбыт Омуоһап бэриллибит соругу олус чопчу толорбут эбит. Онтон билигин биһиги чаҕылхай Махсыым көмөтүнэн бары иллээхпит, эйэлээхпит, үрүйдүбүтүгэр бэргэһэлээхпит. Олоҥхо дойдутугар Сахабыт сиригэр бары биир хайысханан олоробут. Хаһан да умнуллубат, умнуллуо суоҕа убайбыт Омуоһап. Саха сүрэҕиттэн кини килбиэннээх аата хаһан да уостуо суоҕа. Үйэттэн үйэҕэ чаҕылхай Махсыым туойуллуо, хоһооҥҥо холбоһуо, ырыаҕа ылланыа. Маладьыас, эдэр киһи диэтэххэ наһаа үчүгэй хоһоон айбыккын. Чэ, салгыы ыйындыахха иҥэрэ Евгения Дьяконова. Эйиэхэ, оттон бу эмиэ айар эйгэҕэ хаһан киирбиккиний? Мин эмиэ оскуола аҕаттан хоһоон суруйабын дьарыктаммытым. Онно билигин буоллаҕына Хатырыктааҕы тыа библиотекатын библиотекалар библиотеканан үлэлиибин. Ол иһин буоллаҕына 16 кинигэ ааптара буоллум. Билигин буоллаҕына бэйэм туох баар республика библиотека библиотекарь намын коллегаларбар диэн хоһоон айахпын баҕарабын. Намыын намчы коллегаларым бары үксүбүт даҕаны идэбит хайысхата биир буолан бары да маарыннаһабыт, бары оргууй саҥарабыт, ааҕааччыны мэһэйдээмээри, бары тыаһа суох хаамабыт, ааҕааччыны аралдьытымаары. Онтон дьоҥҥо тиийдэххэ соһо сылдьар сонуннаах, кэһэ сылдьар кэпсээннээх биһиги кинигэ дьоно буолабыт. Ыйыт наарыйаргын көрдөө кинигэтэ, эппиэт биэриэхпит, кинигэ талыахпыт. Чахчыта хаама сылдьар ыйынньыктар буолабыт. Туһалааҕы, наадалааҕы олоччу хомуйан мунньабыт, наардаан дьаарыстаан тиһэн ууран иһэбит. Идэбит биһиэнэ элбэҕи эрэйэр. Булугас-талыгас буоларга үөрэтэр. Уруһуйдьут, суруксут буолар барыбыт ытык эбээһинэспит. Элбэҕи ааҕан, үгүһү көрөн, өй-санаа өттүнэн сайдыылаах, дэгиттэр талааннаах буолуохтаах библиотекарь. Сөп. Онтон бу Александр эн түмсүүгэр өссө маннык дьону иин ыҥырыаххытын баҕараҕыт дуу? Намҥа баар дьону? Оттон биһи эдэр ыччаттары хайыахпытын баҕарабыт, түмүөхпүтүн баҕарабыт. Ону буоллаҕына, холобура эдэр ыччаттарын кэлэн бараннар холобура сүөн баттаталлар быһыылаах, биэттэрэ үксүлэрэ аҕа биэстээхтэр кытта бааллар. Оннук. Онон буоллаҕына эдэр ыччаттарга Аха, чэ, билигин кылгас рекламный тохтобул, онтон көрсөхпүт сөп. Чэ, көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Оттон бу отуу оттары түмсүүгэ ыччаты ыҥырыахпытын баҕарабыт диигит. Ыччаттары буола биһи туһунан түмээр гынабыт. Туһунан туһунан алайааччылаах. Уонна холобура бэйэбит ханнык эмэ биир, икки, үс түгэҥҥэ холобура түмсэммит биир хас да икки үс мероприятие ыытабыт холбоон. Кинилэр туһунан мустуохтарын наада. Оннук. Ыччат дьарыктаах буолуохтаах. Онтон кылгастык ити хоһоон ааҕан иһитиннэрэн. Хоһоон ааҕым этэ. Аҕам мичээрэ диэн. Аҕам от охсорун көрөммүн, олус сөҕөрүм оҕо сылдьан, өр да сылайбакка тэлэрин, кыахтаахтык будайбаан кэлэрин, эмискэ миигин ыҥырбыта, «Мэ бу эн хотууруҥ» диэбитэ, сэрэнэммин охсон көрбүтүм, сытыытын билэммин үөрбүтүм. Аҕам кэнниттэн от охсобун, күүс-көмө киһитэ буолабын, ону көрө аҕам мичээрдиир, үлэҕэ тапталы кынаттыыр. Оҕо сааһым дьоллоох кэмнэрин эргитэн аҕалбыт киһинии, умнуллубат бу түгэннэрин хатылаан олорбут киһинии диэн. Курдук аха. Чэ уонна айар түмсүүгэ эһиэхэ бу инникитин даҕаны үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын уонна өрүү биир сомоҕо буолан оттон бу курдук айа тута сылдьаргытыгар уонна ыччаты бэйэҕитигэр ыҥыраргытыгар сөп. Ыччат эмиэ дьарыктаах буолуон наада. Владислав, тугу этиэххин баҕараҕын? Мен бу ырыа айар быһыытынан үс дискалаахпын, ону бу студияҕа билэттибин көҥүллээх. Ээ, сөп аһаа. Эҕэрдэлэргэ эн тыатаргыт болла диэн баҕалаах. Сөп аһаа, баһыыба. Аһаа, наһаа үчүгэй бэлэҕин туттубут. Аһаа. Туу отун аатыттан хомуурунньукпутун ылыахпыт аһаа, ылыахпыт аһаа. Сөп, наһаа үчүгэй кинигэ. Маарын көрбүтүм, ымсыыра көрбүтүм. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ отуу уота түмсүүнү кытта билистибит. Онтон билигин биһиги күннээҕи олоххо, онуттан бырааһынньыкка даҕаны киэргэли хайдах оҥоруохха туһунан билиэхпит. Ол курдук кэлэр сюжеты көрүҥ, тускутугар туһаныҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүм. Бүгүн биһиги Маринаҕа ыалдьыттыытынан олоробут. Марина дорообо. Здраво. Көрөөччүлэрбитигэр тугу оҥорорбут туһунан билиһиннэрэр. Биһи бүгүн тирииттэн киэргэл оҥорохпут, ожерелье. Биһиэхэ наада буолуо тирии, наһаа элбэх наадта цепочка, застежка уонна колечкалар. Үлэбитигэр биһиэхэ көмөлөөхтөрө бу инструменнар. Вот, уонна эрдэттэн бу заготовка оҥорон кээспитим. Осенний тематикаҕа сэбирдэх курдук формалаах Суохтарынан формалаан оҥорохпут бу кожаны экономнай оҥостук. Оттон мыылынан уруһуйдаан ылабыт форматын. Харандааһынан иин уруһуйдуоххутуна оттон мыыла үчүгэйин баран хааларыттан. Уруһуйунан кырыйан ылабыт. Бу оннук улахан уопсайы эһэттэн оҥорохпут. Оттон бэйэҕит хайа баҕар оҥороххутун сөп. Улаханы улаата эһэттэ устатаны? Ортону буллаҕына түөт, уонна кыракыйдары эмиэ түөртү. Уопсайа 15 сэбиттээҕи гыныахтаахпыт. Төһөнөн элбэх буолар, оччонон биэҕит кэргэнниир баайдык көстөр буолар. Билигин буллаҕына биһи тугун цепочкатын ылыахпыт. Төһө уһуннаах цепочкаларый? Антон уһунун бэйэҕит билэҕит. Антон бу аны курдук уһуннаах оҥороххутун баҕара буоллахтына 38 4 сантиметр полировкалаан көрүөххүтүн сөп. Так, 38 диэххэ биһи. Бу кусачканан маннык курдук буолар. Уонна ортотун булан ылан ортотугар буоннук улахан сибэрдэҕи буонан хайаҕастаан буонан үөһэттинэн уонна буоннук колечкалар Уже хайаҕаска киллэрэн баран ортотугар Уган баран буонник сабан биэрбит. Оннук же курдук эмиэ атыттарын эмиэ хайаҕастаан баран кэтэрдэбит. Кэлбит бэлэм буолла. Бу уонна өссө бэҕэт баҕарар буолуоххатына эбии ытырҕа айын оҥорон биэриэххитин сөп. Олус боростуой оҥоһуулаах кэргэрбит бэлэм буолла. Аны кэргэн баһылыга 15 эрэ мүнүүтэни ылар. Анан биятыйар оҥостун, кэтин. Дьэ курдук наһаа үчүгэй киэргэл бэйэҕэ оҥостуохха сөбүн биллибит. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбэр эһиэхэ ысмыс оонньуум туһунан санатабын. Кыайыылаах индустрия спецодежда маҕаһыынтан сертификат ылыаҕа. Сөптөөх хоруйу 55 33 нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан баран ыытыҥ. Өс хоһоонун ситэрэн биэрии буолар. Киһи киэнигэр баҕарыма, салгыы туох диэний маны суруйан бараҥҥыт эһиги 55 33 нүөмэргэ ыытыҥ. Дьонтон билигин биһиги дьуппа маарын тигэн саҕалаабыппыт тим. Билигин ханна хайдах тиийбиттэрин билсиэххэ эрэ. Дьуппабыт хайа хайастай? Дьуппабыт бүтэн эрэр да? Ой, көрөххөйүн эрэ. Бу тисмалаатым. Аллараа өттүн. Сөп. Оччоҕуна бу замогын эн барытын оҥордун. Бартан оҥордум аха. Манна Холор маарын быһан саҕалаабытын дии, быспытын, онтон тигэргин хантан саҕалыгыный? Тураҕын? Быһан баран быстыбыт. Онтон бу курбутун быспыппыт дии. Онтукабытын холбоотубут. Тохтара күрэххэрэ. Холбоотубут. Холбоотубут. Уонна оверлоктаатыбыт. Кими хара оверлок уох боллаҕына машинкаҕа туох бар зигзаг. Ону зигзагтыыбыт. А потом ол кэнниттэн буолан молниябыт хаалла. Молниябытын холбуубут. Молниябытын холбообуппутун кэннэ Барытын кырыйаспытын дии Аха, маннык кырыйбытын молниябытын холбообуппутун кэннэ онтон биирдэ холбуубут. Онтон бу бүтэһигэр наһаа үчүгүйдүк чесмалаан биэрдибит. А, баата киэргэтэнген оччоҕуна Киэргэтэммин аха чесмалаатым, уонна бу үрдүтүгэр эмиэ пояспытыгар оннук гынныбыт. Сөпөччө били маны көһөтөр көмөнөн атын биэри бүтэһигэр эйиэхэ кэлэ сылдьыаҕым. Ону кыыскар сөп буолбут дуу, суох дуу маннык кэтэрдэн көрүөхпүт сөп. Аһаачы билигин барытын ситэрэн биэрдим. Күндү көрөөччүлэрбит, эн баҕа санааҥ туолуон баҕараҕын дуо? Оттон киһи баҕата, баҕа санаата бэйэтиттэн тутулуктааҕын бэркэ диэн билиэхтээххит. Той этахыта киһи санаатынан сөп, киһи санаата күүстээх буоллаҕына, олоххо баҕа санаата туолар диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин эһиэхэ олус интэриэһинэй дьикти дьарыктаах оннуттан дьоҥҥо элбэх үтүөнү оҥорор кыыһы кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кини аата Алена Захарова диэн буолар. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Алена, мин бастаан эн тускунан ханна билбиппиний? Инстаграмҥа көрдөхпүнэ семинар диэн баар этэ. Маннык баҕа санааны толорор семинар диэн. Ол онно киирбитим, көрбүтүм, онно интэриэһиргээбитим. Дьэ, бу туох семинара эбитэ буолла диэн мин онно хайдах баҕа санаа бу кэнниттэн туолара буолла диэн. Онно дьон комментарийын көрдөхпүнэ, олус дьон бөҕө олоҕо уларыйбыт. Ну, билим үксүн кыргыттар сылдьаллар, кэрэ аҥардар сылдьаллар дьэ. Көрдөхпүнэ, аахтахпына, ким эрэ олох баҕа санаата туола сылдьар буолан хаалбыт күннээҕи баҕа санаата, ким эрэ санаабыт киһитин били эдьиийэ дуу, күтүөтэ дуу диэбиккэ диэри ийэтэ, аҕата, табаарыстара, урукку билэр доҕотторо түлүпүөннүүр, эбэтэр көрсө түһэр буолбуттар, эбэтэр ким эрэ хамнаһа үрдээбит, чэ курдук туох эрэ дьикти түгэннэр дьон олоҕор буолар буолбуттар диэн. Оттон эн ити хайдах инник оҥороҕунуй? Ити күннэн ити семинардарга мин биоэнергетиканан туһанабын сөп. Ол иһин били дьон баҕа санаатын арый маннык түргэтитэн онно туолуутун түргэтитэн онно маннык олоҕун тупсаран биэрэбит сөп. Ол гынан баран хайа баҕарар киһи бэйэтин олоҕор инник дьиктилэри. бэйэтэ сылдьан аата оҥоро сылдьыан сөп сөп. Хайаан даҕаны ото биоэнергетика просто били туоххун аураҕын көннөрөн улаатыннаран биэрэр уонна баҕа санаан түргэнник туоларыгар ол иһин маннык способствует сөп. Онтон былаана бэйэн оҥороргор бэйэн эмоцияҕыттан эмиэ ынырыктык тутулуктаах. Любой киһи маннык бэйэтэ толкуйдаан даҕаны ритуал оҥордоҕуна, онтукайын наһаа итэҕэйэр уонна наһаа үчүгэй маннык баҕа санаалаах, үчүгэй эмоциялаах баҕа санаатын ыыттаҕына, онтукайа эмиэ туолар. Онтон чи ритуал диэтин дии, хорохтор билбэттэр туох ритуалай иин диэхтэрэ да, били хорохторго ыарахан баайтык иһиллэр дии тыл. Ону эн үчүгэй баайтык баһар эрэ. Ритуал диэн мин былаана чэ в основном симорон ритуалларын оҥоробун сөп. Арый боростой наһаа маннык ыарахан туох туох даҕаны ыарахана суох. Любой киһи сылдьан аата любой малтан ритуал оҥоруоххун сөп. Даже били маннык мээнэ мин тугу эрэ наһаа күүскэ баҕардым сөп уонна былаана оронум үрдүгэр тахсан бараммын ол баҕа санаабын этэн баран хаста даҕаны ыстанным. Орон үрдүгэр туран эрэ. Суох, оронтон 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 муостаҕа ыстанным сөп. Ол аата уже атын реальностька киирэн хаалаҕын диэн. Ол баҕарбыт баҕа санаан реальноһыгар киирэҕин. Ол ритуалым былаана главное эн маннык туоҕун эмоциональное состояние человека. Ол үөрэ сылдьар булуохтааххын да? Аһаа. Итэҕэйэ, үөрэ сылдьар ити ритуал оҥордоххуна, дьэ онтукайын эмиэ туолар сөп. Ол же курдук эмиэ дьиэбитин ыраастыырбытыгар сорох дьоннор это били маннык муоста уйаҕын дьэ морской соль кутаҕын дьиэ сууйарбытыгар сууйар уугар сөп уонна дьэ үөрэ-көтө муостаҕын сууйан кэбиһэҕин дьиэбин ыраастыыбын дии дьэ ыллыы-ыллыы иин суйдаххына дьэ дьиэн туох даҕаны онно маактары туохтары ыҥыра барымах барбаккаҕын аата бэйэн дьиэҕин бэйэн ыраастаан кэбиһэҕин Очо морской соль диэтин диэтиннэ морской морской соль уопсайынан элбэххэ туттуллар сөп даже били маннык сорох дьоннор сглаз порча индинтин наһаа куттаналлар дьыбытта но мешочекка уктан баран сумкаҕар кып-кыратык мешочекка куттан бараҥҥын сумкаҕар уктаһарыттаххына ол эйиэхэ маннык атын дьон куһаҕаны ханыыра эйин олох ынырыктык тэйитэр эти морской соль. Инник же уонна суунаргар ваннаҕа морской соль ол иһин ити маннык куһаҕан энергияны бээтэр тардар дьэн инник морской соллаах суналлар эбит. Аха. Онтон өссө туох атын баарый маннык мин баҕа санаабын толорорбор холобура? Ото дьигинэн кэпсээтэххэ баҕа санаа толорор ритуал ынырык элбэх сөп. Именно ханнык баҕа санааҕын толоруоххун баҕараргынан диэн онтукайбыт арахсар сөп. Аны туран былаана ритуал толоруута биһи ыйбытыттан эмиэ ынырык тутулуктаах эбит сөп. Сорох ритуаллары ый саҕалы туолуутугар оҥороҕун да? Туолуутугар оҥороҕун. Эйиэхэ туох эрэ кэлиэн баҕарар буоллаҕына. Хаччы кэлиэн баҕарар буоллаҕына, буоллаххына, удача, благополучие кэлиэн баҕарар буоллаҕына, улаатан эрэр ый туолуутугар ый улаатарыгар оҥоруохтаахпыт сөп. Онтон эйигиттэн туох эрэ барыан баҕарар буоллаххына. Өйдөөтүм аха. Ый кыччыырыгар били ыарыы туох эрэ тохтобул. Ол кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Дьэ, баҕа санааҕытын толоруккутун баҕарар эбит буоллаххытына, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт, күндү көрөөччүлэрбит сымыс оонньуу туһунан санатабын, кыайыылаах индустрия спецодежда маҕаһыынтан сертификат ылар. Хоруйум 55 33 нүөмэргэ «Жизнь» диэн суруйан баран ыытыҥ. Өс хоһоону ситэрии буолар, киһи киэнигэр баҕарыма, онтон салгыытын суруйан бараҥҥыт ыытыҥ. 55 33 нүөмэргэ киһи киэнигэр баҕарыма, манна салгыылаах. Чэ, аһалгы биир чөө баҕа санаабытын эмэ толорон киирэн барыахха. Аха, сөп оннуттан бу билиҥҥи кэмҥэ оттон киһи-киһи араас-араас олохтоох дии. Манна буоллаҕына бу баҕа санааны толорорго олоҕу эмиэ уларытыахха сөп дуо? Олоҕу уларытыахха сөп аһа. Олоҕу уларытарга ол гынан баран бастатан туран бэйэн ис туруккуттан саҕалыахха наада. Киһи ис санаатыттан уопсайынан олоҕун эмиэ наһаа күүскэ тутулуктаах уонна эн бу иннитинэ хайдах олорбуккуттан киһи карматыттан уопсайынан. Сөп. Онно били олоххун тупсарыаххын баҕарар буоллаххына кармаҕын тупсарарга туох наада диэ. Били дьоннор тоҕо благотворительноһынан дьарыктаналларый сөп. Ити барыта махтал ылаары сөп. Киһиэхэ кармата махталтан улаатар, кыччыыр махтаммат дьон гиэнэ кыччаан хаалар, наар махтана сылдьар киһи киэнэ элбэх махтал ылар киһи кармата маннык улахан уонна правильнай формалаах буолар. Оччоҕуна дьэ бу эн олоҕун төһөнөн үчүгэй кармалааххын, олоҕун оччонон үчүгэй буолан иһэр. Сөп. Онно сөптөн туох ити ый туолуута өссө туох диэн эппиккин били ый бэҕэттэн хүтэриэххин баара буоллаххына ый били аччыыр кэмигэр тугу эрэ били какие-то несчастья хаччыта суох буолууну ыытар буоллаххына дьэ ыарыыны суох оҥороххун баҕарар буоллаххына итинниккэ сөп түбэһэр ритуаллары ый кыччыырыгар кыччыыр кэмигэр оҥороххо наада. Онтон бэлэх суолталаах диэн буолар дии. Бу бэлэх суолтатын туһунан сырдатара. Бэлэх булаана киһи ис санаатыттан бэлэхтиир бэлэҕэ наһаа күүстээх энергетикалаах буолар сөп. Били, билигин былаана дьоннор наһаа улахан бэлэхтэргэ охтон хаалбыттар дьэ. Сыбаайбаҕа айын, например, туох эрэ кыра бэлэхтэри аахайбаттар дьибит да. Төһө улахан бэлэхтэр киирбиттэрий диэн маннык сыаналыыбыт. Төһө сыаналаах да оччонон сыаналаах курдук саныыбыт. Онтон дьигинэн былаана төһөнөн киһи ис санаатыттан бэлэхтиир даҕаны, ол бэлэҕин бу энергетиката именно киһи бэлэхтээбит киһи ол бэлэҕигэр укпут энергията бу эйиэхэ үчүгэйи аҕала турар буолар сөп. Ол иһин били маннык даже кып-кыракый сувенирдары бэлэхтэһэбит тибээбээбитигэр Хаддьан аата уай маны кимҥэ эрэ бэлэхтээбит киһи диэн олох наһаа ымсыыраҥҥын атыылаһан баран бэлэхтиигин диэбит да ол бэлэҕин бу киһиэхэ талисман курдук даже буолуон сөп ол иһин былаана сорох били маннык невзрачнай даҕаны маллары талисман оҥорон илдьэ сылдьааччылар дии сорох дьоннор ол былаана именно бу эйиэхэ аҕалар энергетикатын чувствуйдааннар оннук буолар сөп онтон ол улахан баай бэлэҕи баар күүстэринэн били аймахтар бырахсын ин диэбиттэрэ буола дьэ онтукайын чэ конечно били үчүгэйи баҕараллар гынан баран кыра күүһэ кыра буолар дии күүһэ кыра оҕус буолар Сөпөтөн ити биоэнергиянан үлэлиибин диигин батта дьи итини буоллаҕына соҕотох сылдьан оччоҕуна туохтааппыт да элбэх буолан хайыбыт да энергия диэн кадыр мин санаабар элбэх киһи күүһэ диэн дии энергия биир киһини күүһүн эмиэ улаатыннарыахха сөп ол гынан баран төһөнөн элбэх биир санаалаах киһи мустар даҕаны оччонон биһи энергиябыт ол баҕа санаабыт именно туолар энергията күүстээх буолар. Били туох чоххоһоби энергетическай воронка арыллар. Биһи куйаарбытыгар ол онтукпутун именно баҕа санаабытын олох напрямую ыытабыт. Онтон били обычный ритуал оҥороҕун онтукайгын иһин төһө эрэ кэм кэтэһиэххэ наада диир. Онтон семинар оҥорор кэмҥэр оччо кульминациян туй ол энергиялэрин холбур маннык куйаарга көтүтэр кэмин ханныгый тугуй? Саамай бүтэһигэр мин наар оһуохай оҥорооччубун. Биһиэхэ ити сахаларга оһуохай диэн ааттаах, онтон атын омуктарга эмиэ элбэх омукка инник ритуал баар сөп. Били маннык энергияларын түмэ-түмэ түргэнник эргийэн маннык хайыыллар, эргийэллэр. Барыларыгар атын-атын ааттаах биһиэнэ оһуохай диэн. Ити оһуохайбыт эмиэ былыргылыы, конечно, значениетын биһи сүтэрэн көссүппүт диэххэ сөп. Ыһыах биһиэхэ сылбытын түмүктүүр хаҥа сылга үктэнээһин уонна баҕа санааларбытын эмиэ толорооһун ритуал курдук эбит уруккута сөп. Ону биһи билигин мин арый кыратык уларытаммын интерпретациялаан диye курдук баҕа санаа туолуута ритуалы курдук оҥоробун. Онтон бу саха да уонна ити атын омуктар ити ритуаллара ити баҕа санаа туолар ньымаларын оҥорор төһө майгыннаһар эбитий? Холобур ити феншуй да буоллун, симарон да буоллун, оны өссө сахаларга инник бар да өссө атын? Уопсайынан баҕа санаа туолуута туох баар ити маннык үөрэхтэр бааллар дьи рейки диэн баар симарон, феншуй наһаа элбэх сөп. Уопсайынан ити таҥараҕа да үҥээһин. Туох барыта биир маннык сыаллаах. Благодарность диэн. Уопсай сыала благодарность. Ону били сорох туохтары феншую ыйын арый маннык коммерческай хаҕыс оҥорон көспүттэр. Ону били тугу эрэ атыыластаххына, ол онно үҥтэххинэ благодарность, үҥүү ити благодарность буолар булаа дибит да. Ол онно үҥтэххинэ эрэ тиийэр диэн, ото дьиҥинэн булаана туохха эрэ үҥтэххинэ диэн буолбатах. Биһиэхэ куйаарбыт биир, таҥарабыт биир аан дойду үрдүтүнэн онтукайбытын били ааттаан-суоллаан били хайыыллар дьи, үҥэллэр дьи. Ол гынан баран суолтата иһин биир-биир буолар. Биһи таҥараҕа, это биһи айылҕаҕа өҥөбүт сахалар. Онтукайбыт син биир маннык суолтата уонна туоҕа күүһэ биир буолар. Алена, оттон эйигин билигин бу интэриэһиргээбиттэрэ буолуон сөп, ону хантан булалларый? Инстаграмҥа бааргын дуу эбэтэр ханнык дьиэҕэ олороҕун дуу диэн. Инстаграмҥа эксперт мама Якутия диэн страницалаахпын основной, онтон именно семинардарбар аналлаах семинар Якутия диэн. Онтон онтон буланнар эйиэхэ кэлиэхтэрин сөп дии. Оттон эн олус элбэх киһиэхэ көмөлөһөҕүн. Оннуттан инникитин даҕаны эн олоххор эмиэ оттон сырдык суол үчүгэй баайдык наар өрүүтүн арылла сылдьыа дии саныыбын. Онно эйиэхэ эмиэ элбэх киһи махтала иҥэ турдун сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэҥҥин биһиги баҕа санаабытын эмиэ тон толорбуккар диэххэ эйиэхэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин буоллаҕына биһиги бу иистэнньиммитин кытта көрсүөхпүт этэ. Кэлиҥ эрэ манна. Анастасия. Аха, кыыскар дьуппата кэтэтэрэ. Аха, туох хайдах кэтэрдэҕитий? Үрдүнэн таһыматык. Анастасия вот. Оны ылан замоктаан кэбиһэҕитта. Өтүктүөххэ. Өтүктүөхтээхпит Өтүктүөхтээхпит эбэһээтинэ. Оччону кининаха үчүйдүк олоруоҕа. Сөп. Аха. Ол эргиэн көрдөрөр инне? Эргиэрэ. Вай! Аха. Бүтэ юбка наһаа түргэнник тигиллэр. Көр бу аха маннык тардан көрүөххэ иккититтэн. Аа, бата юбка солнце диэн буолар баттыжы. Аа. Олох хүрбэ мүнүүтэннэн тигиллэн бүтэр. Аха, онтон көр бу бу уһуну ачча баттыжы. Өссө уһун гынахха. Өссө уһун кынаҕын аха. Онно бу 1 метр маннык табыллар. 2 метр олох уһун табыллар. Аа, кэннинэн тура ылла. Өтүктээтэхпитинэ Өтүктээтэххэ өссө аккуратно үчүгэй буолар буолла дьарыктажы. Аһантан бэйэн бу истэнэр диэни хааңыттан дьарыктанаҕыный? Мин истэнэрим бу холбоһук 2003 сыллаахтан саҕалаабытым. Билиҥҥээҥҥэ диэри истэнэбин, истэнэрбин олус сөбүлүүбүн. Ото бу кыыһыҥ батта, мин көрдөхпүнэ кыыскын кытта иккиэн тэҥ былаачалааххыппыт да. Аха, кыыскын кытта тэҥ, наар иккиэн тэҥ таҥнаһатыбыт, тэҥҥэ тиктэбит. Ээ, аха, онтон кырдьык эйиэхэ эми эйигин эми интэриэһиргээбит буоллахтарына, хантан эми булалларый? Мин инстаграммар барбын Анастасия Вознесенская диэммин. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп үлэлэрбин. Уонна миэхэ уроки кройки шитья буолаллар, курстар, мастер-класстар. Э, курс ыытаҕын дии. Уроктары табын. Аха. Оччо бэйэҥ хантан төрүттээх буолаҕын? Мин бэйэм был Аллайыха Аллайыхатта сылдьабын. Оскуолабын бүтэрэн бараммын бу Дьокуускайга кэлэммин олохсуйбутум ыал булан бу билиҥҥэ диэри олоробут. Аха, оччоҕуна Оло истэнньэҥ буола сылдьаҕын да? Аха, истэнэрбин олох сөбүлээммин, оло искэ олох кирдим. Аха, оттон маннык холор бэйэн төрүттэргэр истэнэр дьон бааллара дуу эбэтэр олох бэйэн? Мин ийэм истэнэр. Ийэбит баппытым буолуо. Аха, оччоҕуна чуолаан өссө тугу-тугу тигэҕиний? Кыыс дьахтар таҥаһын барытын тигэбин. Кыыс оччоҕуна бу былааччыялары игин. Былааччыялары, соннору, ыстааннары барытын. Аха. Онтон холоро хаһан даҕаны иистэнэрин сатаабат кэрэ аҥар сөп. Маннык саҕалыан баҕарар дии. Туохтан саҕалыырыгар атын эн сүбэлиэҥ этэй? Мин булаан сүбэлиэм этэ. Миэхэ кэлэр дьоннорго мин алта күн үөрэтэбин сөп. Онно олох с нуля үөрэтэбин. Олох чэпчэки тигэргэ юбкаттан саҕалаан платьены саҕалыыбыт. Юбкаттан саҕалаан платьены. Онто ону хатаатаххытына уже бартын хатыгыт диэбит. Оччо бастаан жуппа диэ. Бастаан жуппа, выкройканы оҥоробут, мерканы ылабыт, ону барытын үөрэтэбит. Оччоҕуна төһө элбэх киһиэхэ суол арыйдын эн? Кэлин. Аахпатаҕым. Да, аха. Маннык суохтан эйиэхэ эмиэ били Алена этэр дьиэтибит төһө элбэх киһи махталын ылаҕын да оччоно үчүгэй дьиэрдэ. Төһөннөн үчүгэй, төһөннөн махталнахтарына мин ол өрө барабын. Ити бар дии. Үлэлиэхпин өссө баҕаран иһэбин. Өссө тигиэхпин Өссө тигиэхпин баҕаран былаан бөҕөтө. Сөп, бүгүн күҥҥэ кэлэн бу наһаа үчүгэй мастер-класс көрдөрбүккэр эйиэхэ махтанабын. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбит даҕаны баҕар хаһан даҕаны холонон көрө илик буоллахтарына бүгүҥҥү күнтэн холонон көрүөхтэрэ уонна оҕолорун дьуппалыахтара. диэн эрэллээхпит. Эрэлэбин. Чэ, махтал. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ манна ысымыс оонньуулаах этибит. Ол курдук өс хоһоону ситэрэн биэрии. Киһи киэнигэр баҕарымам, салгыытын этиэм, бэйэҥ киэниттэн матыан диэн сөп. Манна сөптөөх эппиэти биһиэхэ ыыппыт Дьокуускай куораттан Ньургуяна Ильина. Эн бу индустрия спецодежды маҕаһыынтан сертификат сүүйэн ыллын. Эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥэ биһигини бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Онон өссө даҕаны үчүгэйиэн бу сиргэ биэриини көрө сылдьар буолуҥ. Уонна өссө маннык диэн бор. НВК Саха тирен онлайн.ру диэн сайтка киирэҥит биһигини эмиэ хатылааһыны көрүөххүтүн сөп. Чэ, үчүгэйин бу сиргэ биэриим, көрсөххө диэри.